A ivola i Aisea na parofita, wase 11. Ia ena tubu mai e dua na coke mai na dulumi i Jese, ka na tubu cake mai na wakana e dua na tabana. Ka na tiko ga vua na Yalo i Jiova, na yalo ni vuku kei na lewa dina, na yalo ni vakavuvuli kei na kaukauwa, na yalo ni dau kila ka kei na rerevaki Jiova. Ena rekitaka sara ko koya na rerevaki Jiova. Ena sega ni lewa ko koya me vaka na ka sa rairai wale ga vua, se vunauca me vaka na ka sa rogoca e daligana. Ena lewai ira vakadodonu ga na dravudravua, ka lewa vakadodonu ena vukudra na yalomalumalumu e vuravura. Ena yaviti vuravura ena ititoko ni gusuna, ia ena icegu ni tebe ni gusuna ena vakamatei ira na ivalavala ca. Ena kena ivau na tolona na yalododonu kei na yalodina. Ia ena tiko vata na olifa kei na lami, ka na davo vata na lepate kei na luve ni me. Ena tiko vata tale ga na luvedratou na bulumakau kei na laioni kei na manumanu uro. Ia ena tuberi iratou e dua na gone lailai. Ena kana vata na bulumakau yalewa kei na pera, ena koto sobu vata na luvedratou. Ia na laioni ena kania na co ni sila me vaka na bulumakau. Ena qito mai na qara ni gata na gone dramidrami. Ia ena tabaka ena ligana na qara ni gata daukata na gone sa qai kali. Era na sega ni ia na veivakacaca se na veivakamatei ena noqu ulunivanua tabu kece ga, ni na roboti ko vuravura ena veikilai kei Jiova. Me vaka sa ubia na wasa titobu na wai, ia ena siga koya ena dua na coke kei Jese. Ena tu me nodra kuila na veimataqali, era na vakasaqarai koya ko ira na veimatanitu. Ia na nona itikotiko ena vakaiukuuku. Ia ena yaco ena siga koya, ena baci dodoka tale vakarua na ligana na Turaga, me vakabulai ira na kena vo ni nona tamata. Era sa vo tiko mai Asiria kei Ijipita, kei Pecirosi, kei Kusa, kei Ilama, kei Saina, kei Emaci, kei na veiyanuyanu mai na wasawasa. Ia ena vakarewataka ko koya e dua na kuila vei ira na veimatanitu, ka vakasoqoni ira vata na Isireli era sa biu laivi, ka na soqona vata ko koya na Juta era dui veiseyaki mai na iyalayala vava kei vuravura. Ena takali tale ga na vuvu i Ifireimi, ka na muduki tani na meca i Juta. Ena sega ni vuvutaki Juta ko Ifireimi, ena sega tale ga ni vakararawataki Ifireimi ko Juta. A rau na vukaca na nodra iyalayala na kai Filisitia ki ra. E rau na lomavata me vakacataki ira na kai na tu i cake. E rau na tarai Itomi kei Moapi, ka ra na talairawarawa vei rau ko ira na luve i Amoni. Ena vakarusa sara ko Jiova na toba ni wasawasa ni Ijipita. Ena yalovaka na ligana ki na uciwai ena nona cagi levu, ka yavita me vitu mada na kena so ni wai, ka kauti ira yani na tamata ka me sega ni suasua na yavadra. Ia ena dua na nodra sala tu na kena vo ni nona tamata era sa vo tiko mai Asiria. Me vaka sa dua na nodra na Isireli ena siga era na lako cake kina mai na vanua ko Ijipita. Wase 12. Ia ko na kaya ena siga koya, au na vakavinavinaka vei kemuni, Jiova, ko ni a cudruvi au e liu, ia sa qai takali tani na nomuni cudru. Ia ko ni sa vakacegui au. Raica, sa noqu iVakabula na Kalou, au na vakararavi tiko ka sega ni rere. Ni sa noqu vu ni kaukauwa kei na vu ni noqu sere ko Sa Jiova, ka sa yaco ko koya me noqu iVakabula. Ia dou na takiva ena reki na wai mai na mata ni wai ni bula. Ia dou na kaya ena siga koya, dou vakavinavinaka vei Jiova, masuta na yacana, vakatakila vei ira na lewe ni veivanua na nona cakacaka. Dou tukuna ni sa cecere na yacana. Dou sere vei Jiova, ni sa cakava na ka sa uasivi sara me kilai na ka oqo e vuravura taucoko. Dou qoqolou ka kaila, na kai Saioni, ni sa levu ena kemudou maliwa ko koya, na Yalosavasava ni Isireli. Wase 13. Na vosa ni parofisai bibi kei Papiloni. Oqori ka raica ko Aisea na luve i Emosi. Dou vakarewataka na drotini ena ulunivanua cecere, tabalaka na kaci vei ira. Yalovaka na ligamudou, me ra curuma na nodra matamata ni koro na turaga. Au sa vakaroti ira kau sa vakatabuya. Io, kau a kacivi ira na noqu qaqa, na liga ni noqu cudru. Ko ira era marautaka na ka kau na rogo kina. Na rorogo ni valu levu ena veiulunivanua, sa vaka era sa lewe vuqa. A domo ni nodra ue na veimatanitu, na lewe ni veivanua era sa soqoni vata. Ko Jiova ni lewe vuqa sa vakasoqoni ira vata na nona mataivalu. Era sa lako mai na vanua yawa, mai na vu ni lomalagi, io, ko Jiova, kei na iyaragi ni nona cudru levu. me vakarusa na vanua taucoko. Dou qoqolou, ni sa voleka na siga i Jiova, ena yaco me vaka na veivakarusai mai vei koya na kaukauwa. Ena malumalumu kina na ligadra kece, ka waicala na yalo ni tamata kece ga. A ra na sautaninini, na yaluma kei na rarawa ena tauvi ira. Era na yaluma me vaka na yalewa sa taratara. Era na dui kidacala e dua vua e dua, ia na matadra ena vaka na yameyame ni buka. Raica, sa toro mai na siga i Jiova, sa ka rarawa dina sara ena cudru levu kei na cudru waqawaqa, me vakarusa na vanua. Ia ena vaqeavutaka ko koya na kena tamata ivalavala ca, ni na sega ni cila mai na kalokalo ni lomalagi kei na veikalokalo era vakayacani vata. Ena butobuto na matanisiga ni sa lako tu, kei na vula ena sega tale ga ni cila mai. Ia kau na cudruvi vuravura ena vuku ni kena ca, kei na tamata caka cala ena vuku ni nodra ivalavala ca. Kau na muduka tale ga na nodra viavia levu na yalo levu, ka vakasivoya na nodra viavia turaga era dau rerevaki. Kau na cakava me dredre na tamata ka rawarawa na koula dina. Io, me dredre e dua bau ga na tamata ka rawarawa na koula ni Ofa. Ia kau na vakayavalataki lomalagi, ko vuravura tale ga ena tauvuki tani mai na kena yasana. Ena cudru levu i Jiova ni lewe vuqa, kei na siga ni nona cudru waqawaqa. Ia ena vaka na teira sa vakasavi, kei na sipi sa sega e vakasoqona. Era na dui lesu vei ira na kai nona, ka dui dro ki na nona vanua. O koya yadua sa kune ena lausua, kei koya yadua sa tauri ena mate ena iseleiwau. A nodra gone ena botobotolaki ki na vatu e matadra, a nodra veivale ena yanaki ka na yarataki na watidra. Raica, kau na vakauqeti ira na kai Mitia me nodra meca, era na sega ni nanuma na siliva, ka ra na sega ni marautaka na koula. A nodra dakai titi ena vakabalei ira na cauravou ki na vatu, na vua ni kete era na sega ni lomana. Ena sega ni loloma na matadra vei ira na gone, ia ko Papiloni, ka rogo vei ira na veimatanitu. Na nodra ka lagilagi era dokai ira kina na kai Kalitia, ena tautauvata kei Sotoma kei Komora, ni sa vukica na Kalou. Ena sega ni tawa tale, ena sega tale ni tiko kina e dua na itabatamata. Ena sega ni birika mai kea na kai Arapea na nona vale laca. Ko ira tale ga na ivakatawa era na sega ni vakadavora mai kea na nodra qele ni sipi. Ia ena koto ga mai kea na manumanu kila ni lekutu. Ena tawa na nodra veivale ena manumanu dau tagi vakaloloma. Ena tiko mai kea na luve ni ositereci, ena qito mai kea na me kila. Ena tagi na olifa ena nodra veivale vakaturaga, kei na gata lelevu ena nodra bure vinaka. Ka sa voleka ni yaco na kena gauna, ia na kena siga ena sega ni vakaberaberataki. Wase 14. Ni na lomani ira na Jekope ko Jiova, ka digitaki ira tale na Isireli, ka vakalesui ira ki na nodra vanua. Ia ko ira na kai tani era na laki to vata kei ira, ka kabiti ira na mataqali i Jekope. Ko ira na lewe ni vanua era na kauti ira ki na nodra yasana. Ia na mataqali i Isireli ena tauri ira ena vanua i Jiova me nodra tamata ki na nodra yada. Ia na tamata era vakabobulataki ira e liu, era sa qai tauri me nodra bobula. Ka ra na lewai ira era sa vakasaurarataki kina. Ia ena yaco ena siga sa vakacegui iko kina ko Jiova mai na nomu rarawa, kei na nomu rere, kei na oca dredre ka lavaki vei iko. Ko na qai taurivaka na ibole oqo kei na tui Papiloni, ka kaya, "Sa qai mudu ko koya ka ia na dauveivakasaurara. Na kena mudu tu na koro koula. Sa musuka ko Jiova na nodra laciu na tamata ca, na nodra ititoko na mataveilewai. Ko koya ka dau yaviti ira na veimataqali ena yalo ca ni sa ia tiko na veiyaviyaviti, ko koya ka dau lewa na veimatanitu ena cudru. Sa qai cudruvi ka sega ni dua e tarova. Sa qai cegu ka vinaka mai ko vuravura taucoko. Era sa ia mada na sere, io, na damanu sa reki ena vukumu, kei na sitari ni Lepanoni." Ka sa kaya, "Ni ko sa qai koto no, sa sega ni cabe mai e dua na dautakau me vakacaca ki vei keimami. Ko bulubulu era sa yavala me mani tavaki iko ni ko sa lako yani kina. Sa vakayadrati ira na yalo ni qaqa ena vukumu, ko ira kece ga era turaga ni vuravura. Sa vakaduri ira kece ga na tui ni veimatanitu mai na nodra itikotiko. Era na vosa kece ga ka kaya vei iko, 'Ko iko tale ga ko malumalumu mai me vakataki keimami. Ko sa tautauvata kei keimami. Sa biu sobu ki na ibulubulu na nomu lagilagi, ki na domo ni nomu api. Sa tevu e rukumu na baca, ka sa nomu itutuvi na baca. Isa na nomu lutu mai lomalagi, ko iko Lusefa, na kalokalo i volasiga, na nomu ta vakabalei sobu ki na qele, ko iko ka dau vakasaurarataka na veimatanitu. Ia ko a kaya e lomamu, kau na cabe ki lomalagi, kau na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere ka lolovira na kalokalo ni Kalou. Kau na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqoni e na tikina ki na tokalau. Kau na cabe ki na yasana ki cake me no ki ra na o. Kau na tautauvata kaya sa cecere sara. Ia ko na biu sobu ga ki Etesi, ki na tikina ki na yasa ni bulubulu. O ira era raici iko era na dikevi iko, era na vakananumi iko, ka kaya, oqo li na tamata ka sautaninini kina ko vuravura, ka vakayavalata na veimatanitu, ka cakava na vuravura me lekutu tu, ka dau vakarusa na kena veikoro, ka sega ni vakasukai ira tale na nona bobula ki nodratou? O ira kece na tui ni veimatanitu, o ira kece ga, era dui koto yadua vakaiukuuku e na nona vale. Ia ko iko, ko sa biu tani mai na nomu ibulubulu, me vaka na taba ni kau sa vakasisilataki, me vaka na nodra isulu era sa moku mate, era sa laubasikataki e na iseleiwau, ka lako sobu ki na veivatu ni bulubulu. Me vaka na yago ni mate sa butubutuki, ko na sega ni bulu vata kei ira, ni ko sa vakacacana na nomu vanua, ka vakamatei ira na nomu tamata, era na sega sara ni rogo na nodra kawa na ivalavala ca. Dou vakarau ki na nodra veivakamatei na luvena e na vuku ni valavala ca ni nodra qase, me ra kakua ni tu cake, me taukena na vanua, ka vakarobota na dela i vuravura e na koro. Niu na tu cake vei ira, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, ka muduka tani mai Papiloni na yacadra kei na kedra vo, kei na luvedra tagane kei na nodra kawa, sa kaya ko Jiova. Kau na cakava na vanua me nodra itikotiko na belo, me vanua dranodrano. Ia kau na taviraka laivi e na itaviraki e dau veivakarusai, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Sa bubului ko Jiova ni lewe vuqa, ka kaya, me vaka dina na ka kau sa nanuma, e na yaco vakakina, ka me vaka na ka kau sa nakita, e na tu ga vakakina. Meu musuki koya na kai Asiria e na noqu vanua, ka buturaki koya e na noqu ulunivanua. Ia na nona vua e na qai biu tani vei ira, kei na nona ikaukau e na kau tani mai na domodra. Oqo na kena inaki e na vuku i vuravura taucoko. Ia oqo na liga sa dodo yani ki na veimatanitu kece ga, ni sa nakita ga ko Jiova ni lewe vuqa. Ia ko cei me vakadaroya? Ko sa dodo yani na ligana, ia ko cei na vakasuka tani? E na yabaki ka mate kina ko Easi na tui, sa qai kilai na vosa ni parofisai bibi oqo. Mo kakua ni reki, Filisitia taucoko, ni sa qai ramusu na ititoko i koya ka yaviti iko. Ni na tubu mai na vu ni gata na gata katakata, ia na vuana e na gata vakabukawaqa sa vuka. E na qai kana ko ira na nodra ulumatua na dravudravua, ka ra na koto sobu vakavinaka na luveniyali. Ia kau na vakamatea na wekamu e na dausiga, ia na kemu vo e na vakamatei. Mo tagi, matamata ni koro, mo qoqolou na koro, ko iko Filisitia taucoko, ko sa waicala sara, ni na lako mai na tokalau na kubou. E na sega e dua me tiko tani e na gauna sa lokuci. Ia na vosa cava me qai tau vei ira na mata ni veivanua? Ni sa tauyavutaki Saioni ko Jiova, ka ra na dro kina ko ira na nona tamata era vakararawataki. Wase 15. Oqo na vosa ni parofisai bibi kei Moapi. Ni sa vakarusai e na bogi ko Ari Moapi, ka ni sa vakarusai e na bogi ko Kiri Moapi. Era sa cabe cake ki na bure kalou, ki Taiponi tale ga, ki na veiyasana cecere me tagi. A dela i Nipo kei Metipa, sa tagi ka yaso ko Moapi. Sa tasi na uludra kece ga, sa tasi laivi na kumidra kece ga. E na nodra sa qata ni koro era sulumaka na isulutaga. Era na qoqolou kece ga e dela ni nodra veivale, e na nodra rara tale ga, ka tagi vakalevu sara. Ia e na tagi ko Esiponi kei Elale, e na rogo yani ki Jeasa na domodrau. O koya oqo sa qoqolou kina na ivalu i Moapi, sa rarawa na yalona e lomana. Sa tagi na lomaqu e na vuku i Moapi, era sa dro ki Soa na ise, me vaka na luve ni pulumakau sa yabaki tolu. Era sa tagi lako ni ra sa cabe ki Luici, io, e na sala ki Oroneimi, era tabalaka na tagi ni veivakarusai. Ni sa di na wai ni Nimirimi, a sa malai na co, ka sa yali na buroro, sa sega na ka e bulabula. Ia na ka era sa rawata, kei na nodra iyaya, era sa kauta yani ki tai kadua ni so ni wai ni veiwilou. Ni sa volivolita na iyalayala kei Moapi na kena tagi, Sa rogo na kena qoqolou ki Ekileimi, ki Pieri Elimi tale ga, ni sa sinai e na dra na wai ni Timona. Niu a vakayacora ki Timona e so tale na ka, na laioni vua na kai Moapi sa dro bula, vei ira tale ga sa vo tiko e na vanua. Wase 16. Dou vakauta na lami vua na tui ni vanua, io mai Sela, e lukutu ki na ulunivanua ni goneyalewa ni Saioni. Me vaka na manumanu sese sa vakasevi mai na kena sova, era na vaka kina na goneyalewa ni Moapi mai na vutuvutu ni wai ni Erimoni. Dou ia na bose lewa vakadodonu, cakava na nomudou ivakaruru e na siga levu me tautauvata kei na bogi. Vunitaki ira sa se mai, kakua ni tukuni ira ni tiko na se. Me tiko kei iko, Moapi, ko ira na noqu era sa se mai, mo nodra ivakaruru mai na matana na dauvakacaca. Ni sa takali na daukovekove, sa mudu na dauvakacaca, sa vakarusai tani e na vanua ko ira ka dauvakasaurara. E na qai vakataudeitaki e na loloma na itikotiko ni tui, e na tiko dei kina ko koya e na vale i Tevita, me ia na lewa, ka segata na lewa dodonu, ka vakasaurarataka na kena caka dodonu. Eda sa rogoca oti na viavialevu i Moapi, ko koya sa viavialevu sara, io na nona yalo levu, kei na nona dokadokai koya, kei na nona daucudru, ia na nona bolebole e na sega ni dina. O koya oqo e na tagicaki Moapi kina ko Moapi, era na tagi kece ga. Dou na tagi dula ni sa rusa ko Kiri Ereseci, ni sa yaviti sara. Ni sa qai malai na veiwere ni Esiponi, kei na vaini ni Sipima. Ko ira na turaga ni veimatanitu era sa vakabalea sobu na tabana talei. Sa laki yala ki Jaseri, ka lako sese ki lekutu, sa tete yani na tabana, ka lakova na wasawasa. O koya oqo kau na tagicaka na vaini ni Sipima, me vaka kau a tagicaki Jaseri. Au na vakasuasuataki kemudrau, Esiponi kei Elale, e na wai ni mataqali ni sa rogo na kaila ni valu mai na nomu vuata kei na nomu yabaki. A sa vakayalitaki mai na veiwere vakalewe na reki kei na marau, e na sega na sere se na kaila e na were ni vaini. Ia na waini e na ikeli ni waini e na sega ni sikaraki, kau sa muduka laivi na kena kakailavaki. O koya oqo e na rorogo kina na ketequ me vaka na api e na vuku i Moapi, kei na lomaqu e na vuku i Kiri Ereseci. Ia e na yaco ni sa rairai mai ni sa oca ko Moapi e na yasana cecere, e na qai curuma na nona bure kalou me soro, ia e na sega ga ni yaga. Oqo na vosa sa cavuta e liu ko Jiova e na vuku i Moapi. A sa qai vosa ko Jiova ka kaya, e na sega ni oti e tolu na yabaki, me vaka na yabaki ni tamata voli, e na beci mada na lagilagi i Moapi, kei ira kece ga na lewe vuqa koya, ia na kedra vo era lewe lailai sara ka malumalumu ga. Wase 16. Na vosa ni parofisai bibi kei Tamasiko. Raica ko Tamasiko, sa vakaoti sara me kakua ni koro, ka sa yaco me yavu wale ni koro sa rusa. Sa biu na veikoro ni Aroeri, e na nodra na qele ni sipi era na koto kina, ka sega e vakarerea. E na oti tale ga na koro ni valu i Ifireimi, kei na matanitu ni Tamasiko, kei na kedra vo na kai Siria, e na tautauvata na nodra lagilagi kei na nodra lagilagi na Isireli. Sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia e na yaco e na siga koya, e na qai lailai mai na iukuuku i Jekope, ka na yago ca mai na nona yago levu. E na vaka e dua sa kumuna na sila ni yabaki, ka sa kumuna na sola ni sila e na ligana. Ia e na vaka e dua sa kumuna na sola ni sila e na buca i Refeimi. Ia e na vo ga kina e vica na vuana, me vaka ni sa kurei na vua ni olive. E rua se tolu e na vuso ni tabana ki cake sara, e va se lima e na tabana sa dau vua. Sa kaya ko Jiova na Kalou ni Isireli. E na siga koya e na gole na tamata vei koya ka buli koya, ka rai na matana vei koya na yalo savasava ni Isireli. Ia e na sega ni goleva ko koya na icabocabo ni soro, na cakacaka ni ligana, se rai ki na ka sa cakava na iqaqalo ni ligana. Se na matakau i Asiteroci, se na matakau ni matanisiga. E na siga koya e na tautauvata na nona veikoro kaukauwa kei na kau sa vo mai na veikau lailai, kei na itaba ni kau ki cake sara. O koya era sa biuta e na vukudra na Isireli, ia e na lala na vanua. Ni ko sa guilecavi koya na Kalou ni nomu bula, ka sa sega ni nanumi koya na uluvatu ko sa kaukauwa kina, o koya ko sa tea kina na kau domoni, ka sa tea na isulisuli e kau mai na vanua tani. E na siga ko sa tea kina ko na viribaita, e na mataka ko na cakava na nomu iteitei me seraki. Ia na vuata e na siga sa tauci kina e na dua na ibinibini wale kei na rarawa ni mate. Ulei, na domo ni matanitu e vuqa. Era rorogo me vaka na vadugu ni wasawasa, kei na nodra cici vakaivalu na veimataqali. Era sa ue me vaka na vadugu ni wai kaukauwa. Era sa ue na veimatanitu me vaka na vadugu ni wai levu. Ia, e na vunauci ira ko koya, ka ra na dro tani vakayawa. A ra na vakasavi me vaka na qa ni sila e na veiulunivanua e na mata ni cagi, ka vaka na ka e vakatogitogi e na mata ni cuvulaca. Raica, e na yakavi era sa domobula mai, ia ni sa sega ni kida na mataka, sa yali sara ko koya. Oqo na kedra ivotavota era sa vakacacani keda, kei na ka sa lesi me nodra era butakoci keda. Wase 18. Ulei, na vanua sa vakatabana rorogo, sa koto yani e na tai kadua ni veiuciwai ni Iciopea, ka sa dau vakatadumata e wai, io, e na waqa kuta e na dela ni wai. Dou lako, na mata totolo, ki na matanitu sa babalavu ka yalolumilumisa, ki na lewe ni vanua sa rerevaki mai liu ka yacova na gauna oqo, ki na matanitu sa dau ia na veivakarauti kei na veibuturaki, ka sa wasea na nodra vanua na veiuciwai. Ko i kemudou kece ga na lewe i vuravura, dou raica, ni sa vakarewataka ko koya na kuila e na veiulunivanua, ia ni sa uvuca na davui ko koya, dou rogoca. Ni sa vosa vakaoqo vei au ko Jiova, au na tiko ga, ka vakaraica e na noqu itikotiko me vaka na katakata ni sa siga vinaka e na dela ni co, ka vaka na kabukabu e na vula i katakata, ia ni sa sega ni cava mai na yabaki, ni sa kubu oti mai na vaini, ka sa vua vinaka mai na sena. E na qai tamusuka ko koya na tabana e na isele, ka biuta tani na tabana lailai, ka seleva laivi. Era na biu vata ki na manumanu vuka ni ulunivanua kei na manumanu kila ni vanua. Ia na manumanu vuka e na kania e na vula i katakata, kei na manumanu kila kece ga ni vanua e na vula i liliwa. E na gauna ko ya e na kau mai na icabocabo ki vei Jiova, mai na matanitu sa babalavu ka yagolumilumisa, ia mai vei ira na lewe ni vanua sa rerevaki mai liu ka yacova na gauna oqo. Mai na matanitu sa dau ia na veivakarauti kei na veibuturaki, ka sa wasea na nodra vanua na veiuciwai, ki na yasana sa tiko kina na yaca i Jiova ni lewe vuqa, ki na ulunivanua ko Saioni. Wase 19. Na vosa ni parofisai bibi kei Ijipita. Raica, sa vodo tu ko Jiova e na o totolo, ka sa lako mai ki Ijipita. A sa yavala na kalou lasu ni Ijipita e matana, ka sa waicala e lomana na yalo i Ijipita. Ia kau na vakaveilecayakitaki ira na kai Ijipita kei ira na kai Ijipita, ka ra na dui veivala na veitacini kei na veitokani, na veikoro kei na veimatanitu. Ia e na oca sara na yalo i Ijipita e lomana, ia na kena vuku kau na vakaotia. A ra na laki taroga na kalou lasu, kei ira na daulawaki, kei ira na daucurumi, kei ira na rairai. Ia kau na soli Ijipita ki na ligana e dua na turaga yalo ca, e na lewai ira e dua na tui yalo kaukauwa, sa kaya na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa. Ia e na di na wai mai wasawasa, ka yali na wai mai na uciwai, ka na di sara. Ia e na boi ca mai na veiuciwai, e na maca ka di sara na so ni wai ni Ijipita, e na malai yani na gasau kei na kuta. A veico mai na uciwai, mai na bati ni uciwai, kei na were ni sila kece ga mai na uciwai, e na malai ka cagina tani, ka yali sara. Ka ra na tagi na gonedau, ka osima kece ga era dau siwa e na uciwai, ka ra oca sara ko ira era dau viritaka na lawa ki dela ni wai. A ra na taqaya ko ira era dau cakacaka e na laino matailalai, kei ira era dau tali sulu vulavula. A kena duru era na ramusu. Ko ira kece tale ga sa dau voli na nodra cakacaka, e na sa rarawa na lomadra. Era sa yalo lialia sara na turaga ni Soani, ko ira sa vuku vei ira na lewe ni bose nei Fero sa qai druma sara mai na nodra lewa. Dou sa kaya vakacava vei Fero, au sa luvedra na vuku, na luvedra na tu e liu? Sa i vei ko ira? Sa i vei na nomu tamata vuku? Me ra tukuna mada vei iko, ia me ra kila mai na ka sa lewa ko Jiova ni lewe vuqa e na vuku i Ijipita. Era sa lialia mai na turaga ni Soani, era sa vakacalai na turaga ni Nofi, ka ra sa vakacalai Ijipita ko ira na duru ni kena veimataqali. Sa solia ko Jiova ki lomadra na yalo vakatani, ka ra sa vakacalai Ijipita e na kena cakacaka kece ga, me vaka ni sa yatayata na daumateni e na nona lua. Ia Ena sega na cakacaka mai Ijipita me sa cakava rawa na uluna, se na buina, se na tabana, se na kena taria. Ena siga ko ya ena vakataki ira na yalewa ko Ijipita. Ia ena rere ka sautaninini ena mata i Jiova na lewe vuqa, ni sa laveta na ligana ko koya sa laveta kina ko koya. Ia na vanua ko Juta ena ka rerevaki ki Ijipita. Ko ira kece era sa cavuta era na rere, ena vuku ni lewa i Jiova ni lewe vuqa. Oqori sa lewa ko koya me yacova. Ena siga ko ya ena lima na koro mai na vanua ko Ijipita ena vosataka na vosa vakaKenani, ka bubului vei Jiova ni lewe vuqa. Ena vakatokai e dua na koro ni veivakarusai. Ena siga ko ya ena dua na icabocabo ni soro vei Jiova ena loma ni vanua ko Ijipita, ka dua na duru vei Jiova mai na kena iyalayala. Ia ena yaco oqori me ivakatakilakila ka ivakadinadina vei Jiova ni lewe vuqa ena vanua ko Ijipita, ni ra na tagi vei Jiova ena vukudra na dauveivakasaurarataki. Ia ena tala vei ira ko koya e dua na ivakabula, io, e dua sa kaukauwa, ka na vakabulai ira ko koya. Ia ko Jiova ena kilai mai Ijipita, ka ra na kilai Jiova ko ira na kai Ijipita ena siga ko ya, ka ra na vakacabo isoro kei na imadrali, ka ia na bubului vei Jiova ka vakayacora. Ia ena yaviti Ijipita ko Jiova, ena yavita ka vakabula, ka ra na lesu mai vei Jiova, ia ena vakamasuti ena vukudra, ka na vakabulai ira. Ena siga ko ya ena dua na salatu mai Ijipita ki Asiria, a ra na veilakovi na kai Asiria kei na kai Ijipita, ka ra na lotu vata ko ira na kai Ijipita kei ira na kai Asiria. Ena siga ko ya sa na kena ikatolu kei Ijipita kei Asiria ko Isireli. Io, na ka e veivakalougatataki e loma ni vanua, ko koya sa vakalougatataka ko Jiova ni lewe vuqa, ka kaya, Sa kalougata ko Ijipita na noqu tamata, kei Asiria na cakacaka ni ligaqu, kei Isireli na noqu ivotavota. Wase 20. Ena yabaki sa lako mai kina ko Taritani ki Asitoti, ni sa talai koya ko Sarikoni na tui Asiria, ka sa vala ki Asitoti, ka rawa. Io, ena gauna ko ya sa vosa ko Jiova vei Aisea na luve i Amosi, ka kaya, Mo laki sereka tani na isulutaga mai na tolomu, ka luvata tani na ivava mai na yavamu. A sa kitaka vakakina ko koya, ka sa lako luvai wale voli, ka sega ni vakaivava. A sa kaya ko Jiova, Me vaka sa lako voli ko Aisea na noqu italatala, ka luvai wale, ka sega ni vakaivava, ka yabaki tolu, me vakatakilakila ka ivakatakarakara ena vuku i Ijipita kei Iciopea. Ena vaka kina ko tui Asiria ena kauti ira na kai Ijipita era sa bobula, kei na kai Iciopea era vulagi, na gone kei na qase, ni ra luvai wale, ka sega ni vakaivava, ka sega ni vakaisulu na rubudra, a ka ni veivakamaduataki ki Ijipita. A ra na rere ka maduataki Iciopea, oqori era a vakararavi kina, kei Ijipita era a dokai ira kina. Ia ko ira sa tiko ena tai oqo era na kaya ena siga ko ya, Raica, sa vakaoqo na ka eda a vakararavi kina, na ka eda a dro me vukei kina ka meda vakabulai mai vua na tui Asiria. Ia eda na bula vakaivei ko i keda? Emeni.